Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Ya, gimana ini Dan? Duit modal gue dibawa kabur. Lah, Tolai. Ya, dia pingsan. Lai, Tolai, bangun Lai. Pingsannya antar aja apa? Di rumah. Heh, Tolai. Ya, dah. Roh, Saro. Roh, buka Roh. Ya Allah, laki saya kenapa digendong, Bang? Laki lu pingsan, duit modal dagangan dibawa kabur sama bisul. Dan, bawa gue ke kasur Dan. Buset, udah sadar, diem-diem aja lu Lai. Kagak tahu kali, gue pegel gendong-gendong lu. Nih, lu rasain nih. Buset, tega bener dah lu Dan, jadi temen. Dan, kena banget gue ditipu sama kata-kata manisnya bisul. Gue kirain udah berubah tuh bocah. Masih kayak dulu. Makan tuh berubah. Jangan cuma karena ucapan dia yang manis, terus langsung percaya gitu aja. Kita kan belum tahu hatinya. Gue juga sebenarnya curiga Dan, tapi gue kan orangnya kagak enakan Dan. Nah itu yang bikin kita seenaknya dimanfaatin orang, karena rasa kagak enak. Udah baginda, ikhlasin aja. Semoga duit modal dagang gue bermanfaat buat bisul. Gue ambil hikmahnya aja dah. Semoga baik kedepannya buat gue. Anggap aja ini pelajaran berharga buat gue Dan. Subhanallah, kagak nyangka gue dibalik rambut lu yang kayak singa terdapat hati panda yang imut. Kakak. Yaudah, gue balik dulu dah, nyiapin dagangan gua. Makasih ya, udah mau gendong gua sampai rumah. Emang teman lu doang dah, yang kalau belum mati belum gua kubur Dan. Mata lu, gua cekek hidup-hidup lu, kakak. Yaudah ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Sari nggak ada di kamarnya Pak. Ah, yang bener Bu. Dari sahur pertama dia nggak keluar kamar Pak. Ibu udah panggil berkali-kali, sampai ibu buka paksa pintunya. Dia udah nggak ada di kamarnya, Pak. Astaga Dragon, pasti ini ulah si Toing pemuda sampah yang udah berani mencintai anak saya. Pokoknya kamu harus tanggung jawab akibatnya, Ing. Saya akan suruh Baron sama Mamat buat bikin kamu kapok karena udah bermain-main dengan saya. Halo, Ron. Sini ke rumah, ajak Mamat sekalian, gak pakai nanya. Kem, ntar sore jangan lupa beli gorengan sama es Manohara buat kita buka sama buat Neng Sari ya. Siap, Mang Toing. Mang, lu nggak takut apa Mang sama bebeknya Cing Sari? Lah, emang gue nyulik dia, terus nyiksa dia. Gue kan cuma nolong dia doang. Gue juga sadar diri, Kem. Gue mah kagak pantas buat dia. Pantas apa kagaknya Mamang, urusan Tuhan Mang. Tapi kudu hati-hati Mang. Soalnya saya pernah dengar kalau Pak Lurah punya antek-antek yang kejamnya melebihi DC pinjol Mang. Kagak takut gue selagi gue bener mah. Kecuali gue salah baru gue diem di pojokan kamar sembari nangis. Iya juga sih. Ya udah Mang, saya mau ngabuburit dulu ya sama Jali. Ntar telepon saya aja Mang kalau butuh apa-apa, oke? Oke siap. Lah, mau kemana itu sungkem Ing? Mau ngabuburit ya sama Jali Mang. Lu mau ngapain kemari? Anu Ing, itu modal gua Ing. Ngapa modal lu Mang? Kurang apa gimana? Iya Ing, kurang. Gara-gara gua kena tipu sama bisul, duit modal gua dibawa kabur Ing. Lah, kok bisa? Goroh kali lu. Biar gua mampus dah kalau gua goroh. Gua udah no saksinya. Sialan banget tuh bisul. Bisa-bisanya ilmu yang gue buang-buang masih dipakai. Niatnya gue mau minjem ini sama lu, bukan minta Ing. Gue juga agak enak kalau minta sama lu mulu. Gampang kalau itu mah, yang penting lu jujur Mang. Iya Ing, jujur banget gua. Yaudah nih, gue kasih lagi 3 juta. Besok-besok kudu punya curiga juga Mang, urusan sama orang yang belum lama kita kenal. Iya Ing, nyesel gua. Besok gue nyari agen di pasar Cibitung aja dah, langsung, daripada make calo percuma. Kalau ujung-ujungnya kagak bener. Ya udah ikhlasin aja Mang, anggap aja sedekah. Kali aja dia lebih membutuhkan dibanding kita, Mang. Iya, Ing. Gue udah ikhlasin semua. Ya udah, makasih nih ya, Ing. Tapi ini gue minjem apa dibagi nih? Hehe. Udah pakai aja, Mang. Yang penting lu jangan manfaatin gua. Mentang-mentang gua lagi banyak duit, terus gua mulu lagi lu gelendotin. Kagak lah. Yang ada gue yang kudu jagain lu sesuai amanahnya lu. Yaudah, makasih nih ya ponakanku. Assalamualaikum. Iya, Mang. Waalaikumsalam. Bulan puasa masih ada aja ya orang yang nipu. Ya Allah, bukalah mata hati orang tua hamba ya Allah, agar tak melihat semua dengan kekayaan dan jabatan. Sadarkan dia ya Allah, hamba gak mau orang tua hamba jadi budak duniawi yang hanya sementara ya Allah. Assalamualaikum, Neng, Neng. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang? Ini abang bawain sabun sama peralatan buat mandi, Neng. Disuruh Bang Toing. Oh iya, bentar ya. Makasih ya, Bang. Ngomong-ngomong, kenapa nggak dia aja yang nganterin, Bang? Kagak enak dia, Neng. Kalau sendirian, takut ada fitnah katanya. Dih, kok gitu sih? Sari juga kan butuh hiburan, Bang. Sari bete kalau di rumah terus. Iya juga sih. Tapi gimana ya? Ntar dulu dah, abang cari cara dulu biar Sari nggak bete. Gini aja, Bang. Kalau bisa, teman-teman Bang Toing suruh kesini aja, biar nggak terlalu berduaan sama Bang Toing. Wah, ya juga ya. Yaudah, abang telepon Kauk sama Cimeng dulu dah kalau begitu. Ngapa, Mang? Saya disuruh kemari. Tahu lu, Wer, ganggu gua tidur aja. Puasa tidur mulu. Kagak sah itu puasa lu. Lah, emang sah apa kagaknya? Lu yang nentuin. Gua habis sholat johor, Wer, terus ketiduran tadi. Buset, maaf. Makanya, Mang, berbaik sangka juga sama orang. Jangan dilihat dari mukanya sama jejak perbuatannya, Mang. Siapa tahu Mang Kauk bener-bener udah tobat. Ini gue demen nih. Kasih paham, Mang. Gugah. Hihi. Kalian lucu-lucu banget sih. Terima kasih ya udah menghibur Sari. Andai ada Bang Toing. Cie. Ahai, ada yang angen nih. Ih, apa sih, Bang? Tenang, Neng. Toing lagi OTW kemari. Tadi udah abang WA dia. Yang bener, Bang. Cie. Mukanya merah, cie. Besok gue beli motor deh. Pegel juga ya, jalan kaki ke kontrakannya dua. Toing, di mana anak saya kamu sembunyiin? Lah, saya kagak sembunyiin Sari, Pak. Saya kagak tahu, Pak. Toing, di kampung ini cuma lu doang yang suka sama Sari. Jadi siapa lagi yang ngumpetin kalau bukan lu? Saya emang cinta, tapi saya kagak ngumpetin dia, Pak. Udah, ngaku aja. Kamu dengar baik-baik. Saya sebagai orang tua Neng Sari, saya nggak mau dia hidup susah. Saya cuma pengen dia hidup bahagia, hidup mewah, berkecukupan. Makanya saya jodohin dengan Ucok yang kerja PNS. Kalau lu emang sayang sama Sari, tinggalin dia. Biarkan dia hidup bahagia sama Ucok. Jangan ganggu kebahagiaan Sari lagi. Paham kamu? Iya, Pak. Inikah yang dinamakan cinta tak harus memiliki?